Cześć! Channeling to kolejna sesja, którą chciałabym Ci zaproponować. Podczas głębokiej relaksacji otwieram kanał z innym wymiarem i łączę się z różnymi istotami duchowymi. Odbieram niewerbalne przekazy poprzez symbole, telepatię, wizje czy sceny. Odczytuję też myśli duchowej istoty oraz przemawiam w jej imieniu. Potrafię skontaktować się z bliskimi zmarłymi, ale są to spotkania okazjonalne i spontaniczne, niosące konkretne przekazy dla Ciebie lub Twoich bliskich. Oczyszczam także Twoją energię, zdejmuję z Ciebie negatywne blokady, by na koniec wprowadzić harmonię, równowagę i spokój. Podczas sesji channelingu otrzymujesz także odpowiedzi na swoje pytania. Nie mam wpływu na treść przekazu i jestem jedynie pośrednikiem w przekazywaniu informacji od istot duchowych. Zdarza się, że do niektórych informacji klucz masz tylko Ty. Zapraszam Cię na sesję channelingu lub sesję hipnozy. Pozdrawiam.